Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 6, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Mindat khuapi ah bom an thlak lala. Ralhrang in tuah dingmi hrilawknak ah Hakha le Tidim ihsin vote thlak theitu 40,000 zikte an um. Tangka khong ih puarthau ralhrang pawl an kap ih minung pasarih an thi, meithal zun thum an long ah. Suibu peng ah kem an la, ralhrang pakua an thi ih pali an kai. Ṭawngta peng ah ralhrang 15 an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Ralhrang in Mindat khuapi ah bom an thlak lala. Chin ramkulh thlanglam Mindat khuapi nitlaknak lam veng ih um Khalaya 274 Battalion kem hlun cu October ni 4 zan nazi 11 le minit 30 hrawng ah ralkap kawngsil in vanzam in bom an thlak tiah a hmun ih um pawl in an sim. Ralkap kawngsil in jet fighter hmangin bom veihnih an thlak ruangah hriamhma ngah khal a um. Hi thu thawn pehpar in tualsungmi nunau pakhat cun khuapi sung nitlaknak lam veng ih um Khalaya 274 Battalion kem hlun ah an thlak. Inn pawl khal a siat, mi pakhat in hriamhma ngah. Hriamtuartu cu phone line a ṭhat lo ruangah a dinhmun kan thei lo, tiah Zalen Media a sim. October ni 4 zing khalah ralkap kawngsil in Mindat khuapi sung Hung Hung Hotel ah vanzam in bom an thlak hrim zo ih mawhsualnak nei lo tualsungmi pathum in hriamhma an tuar vekin inn pawl khal a siat. Ralkap kawngsil in Chin ramkulh thlanglam ih pengpi pali ah hrilawknak kan tuah thei lo ding tiin thu an suahsal hnu Mindat khuapi sungah a zonzon in bom an thlak ih Paletwa khuapi khalah bom an thlak. Mindat khuapi cu Chin unau za CB le an ṭuanpi pawl in 2024 December ni 21 ah khan ralhrang kut sungin an rak la ih CB sungtel CDF Mindat in ukawknak hnaṭuan pawl an fehpi reronak a si. Ralhrang ih tuah dingmi hrilawknak ah Hakha le Tidim ihsin vote thlak theitu 40,000 zikte an um. December ni 28 ihsin ralhrang ih tuah dingmi hrilawknak ṭumkhatnak ah an control laimi Chin ramkulh ih Hakha le Tidim peng pawl ihsin vote thlak theitu 39,899 an um, tiah ralhrang kaihhruaimi hrilawknak commission in cazin an suahmi vekin theih a si. UEC in cazin an suahmi vek asile Hakha peng ihsin vote thlak theitu minung 27,475 le Tidim peng ihsin minung 12,442 an um tiin an tarlang. Hakha peng ah hin 2020 kum party kim rampi hrilawknak lai ah khan vote thlak theitu 36,696 an rak um ih tuikum 2025 ih an tuah dingmi rampi hrilawknak khalah vote thlak theitu 27,475 an um lai tiin UEC in an tarlang ruangah percent zawng ih ṭuat cun 2020 kum rampi hrilawknak lai ih vote thlak theitu pawl thawn kan khaikhin asile zatek 69.20 an um lai tinak a si. Cuvek thotho in Tidim peng khalah 2020 kum party kim rampi hrilawknak lai ah vote thlak theitu 65,962 an rak um ih tuikum ih an tuah dingmi rampi hrilawknak ahcun zatek 81.13 a tlaniam. UEC cun vote thlak theitu hmin cazin pawl cu September ni 30 in an tar thawk ih October ni 13 tiang ni 14 sung veng uksu commission zungkhuai pawl le khuate pawl ah tar vivo a si ding tiin thu an suahmi a si. Chin ramkulh ahcun Paletwa, Mindat, Matupi le Kanpetlet peng pawl ah hrilawknak an tuah lo ding ih Thantlang, Hakha, Falam, Tidim le Tonzang peng pawl lawngah hrilawknak an tuah ding. Chin ramkulh pum ah Pyithu Hluttaw palai hmun panga, Amyotha Hluttaw palai FPTP in hmun thum, PR in hmun ruk, ramkulh Hluttaw palai FPTP in hmun nga le PR in hmun kua tiin hmun 28 pawl ah hrilawknak tuah in tokham an cuh aw ding a si. Chin ramkulh ihsin tokham cuh ding ih hmin pe party palai cazin vek asile Hluttaw a pathum hrang New Chinland Congress Party ihsin palai 28, Chin Khayi Party ihsin palai 28, Zomi National Party ihsin palai 20, Khumi National Party ihsin palai pakhat le PPP Party ihsin palai pakua pawl an si. Party register dil nawn lotu 2020 kum rampi hrilawknak ah nehnak cotu NLD Party telin 2020 kum rampi hrilawknak lai ih tokham a rak cuhtu Chin ramkulh le Chin mipi aiawh party pawl a simi CNLD, ZCD, CNP, ZNRD, KNP le ACNP pawl cu ralkap kawngsil in a hlonhlo a si. Tangka khong ih puarthau ralhrang pawl an kap ih minung pasarih an thi, meithal zun thum an lo ngah. Sakai ramṭhen Manli Mungyua lamzin ah tangka khong ih puarthau ralhrang pawl cu hlavang control bomb in an puah ih ralhrang pathum an thih tlunah minung 11 in hriamhma an ngah, tiah Mungyua pengkulh PDF Battalion 4 Company 2 hotu ralbawi Uaifa in a sim. October ni 4 zanlam nazi 5 le minit 35 ah Manli Mungyua lamzin ah mipi pawl hmuhsuam in tangka khong ih puarthau ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in bomb puah in an va do. Hi do awknak ah ralhrang pathum a hmun rori ah an thi ih raldo bawm ding ih ra ralhrang 30 hrawng khal bomb an rak puah bet. Hi ṭum khalah ralhrang 11 in hriamhma an tuar ih mipi ralkap pawl cu thil ih hliamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ralhrang pawl hi minung 40 hrawng an si ding. Hlavang control bomb a si ih bomb 12 hmangin hmun thum ah kan rak puah. Mungyua khuapi suahnak ah check gate an nei ih cutawk ihsin lamzin kilhimnak la dingin thlanglam ah an rong vak. Lamzin sukso mipi pawl puarthau tukin tangka an rak khong, tiah PDF hotupa cun a sim. Hi raldonak cu Mungyua pengkulh PDF, Battalion 4, Special Commando 4, Mungyua The Boys, Mungyua pengkulh PDF, Battalion 4, Company 2, Ngamin Song Commando Force, Mungyua pengkulh PDF, Battalion 4, Company 4, Ngamin Song Teacher Force, Mungyua pengkulh PDF, Battalion 28, Company 3, Tamu pengkulh PDF, Battalion 4, TSG le Chindwin Fighter Group pawl in ṭangrual ih an va do khawmmi a si. Cuvek thotho in Mungyua khuapi sungah tangka khong ih puarthau palik pawl khal mipi ralkap pawl in an kap ih palik bawi pathum le palik nauta pakhat an thih tlunah meithal zun thum an lo ngah, tiah Mungyua peng Palapha ṭuanvo neitu in a sim. October ni 4 zingah Mungyua khuapi sung Tasi lamzin le Etro lamzin hlumpi ah bulpak mawtaw pakhat thawn tangka rak khong rerotu palik bawi pathum le palik nauta pakhat kan va kap ih an pali in an thi. Tangka an rak khon lai ah motorcycle in kan va ih hmun le hmun rori in kan va kap. Kan cangvaihnak zate kom cun minit 20 hrawng lawng kan rei. Palik pawl kut sung ihsin BA63 G3 meithal zun hnih le 9 MM pistol zun khat pawl an lo ngah, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Mungyua peng Palapha, SAF, Mungyua pengkulh PDF, Battalion 2, Company 3 le Battalion Mobile Team pawl in ṭangrual ih an va do khawmmi a si. Suibu peng ah kem an la, ralhrang pakua an thi ih pali an kai. Sakai ramṭhen Suibu peng ah hmunram nor ih lut ralhrang pawl cu kharhkhum in an rak nuai ciamco ih ralhrang pasarih an thih tlunah nung in pali an kai ngah ih ralthuam pawl khal an lo ngah, tiah Suibu pengkulh PDF Battalion 18 hotu Bu Sun Ye in a sim. October ni 2 zinglam nazi 3 le minit 30 ah khan Division 33 hnuai ih Sakha 8 ihsin minung 60 rual thawn ra pawk hmunram nor ralhrang pawl in Suibu khuapi thlang Good Brother zung ihsin Ṭaknan khua an luhcilh. Zinglam nazi 6 le minit 30 hrawng ihsin mipi ralkap pawl in kharkhum in an rak nuai ciamco ih October ni 2 sun nazi 12 le minit 30 tiang do awknak a sosang. Hi do awknak ah ralhrang lam ihsin ralkap senthum Santhui telin ralhrang pasarih an thi ih minung 10 hrawng in hriamhma an tuar. Cuih tlunah ralhrang lam ihsin ralkap senhnih pakhat le ralkap thar pathum khal nung in an kai ngah ih ralthuam hriamhrei khal ṭhahnem zet an lo ngah. Ralthuam an lon ngahmi pawl cu 60 MM ralthuampi zun khat, MA3 meithal zun khat, MA1 meithal zun khat, 60 MM bomb pakhat, RPG-7 bomb pahnih, jammer pakhat le cerek 100 an lo ngah. Mipi ralkap lam ihsi khal in paralṭha pahnih in ram le miphun hrang an nun an hlan ih paralṭha pathum hliam an tuar. Hi raldonak cu Suibu pengkulh PDF, Battalion 15, Battalion 18, Battalion 23, Battalion 26, Battalion 9706, Battalion 4, Suibu peng Pakapha, Ṭawbu PDF le Northern Tiger Group pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Cuvek thotho in Suibu peng Zikungli Biusawṭhi khua ih ralkilnak kem khal mipi ralkap pawl in an sim ih an laksak ngah thei. Do awknak sungah ralhrang pahnih an thi ih meithal zun thum le cerek pawl an lo ngah, tiah Suibu peng Pakapha ṭuanvo neitu in a sim. October ni 5 zinglam nazi 1 le minit 30 hrawngah Suibu peng Zikungli Biusawṭhi khuahnar ih um ralhrang pawl ṭanhmun khuarnak bangka pawl cu mipi ralkap pawl in luhcilh in an va kap. ralhrang le Pyusawhti cawrawi minung pahnih an thi ih minung pahnih in hriamhma an tuar. An bangka pawl khal mipi ralkap pawl in an laksak thluh thei. Cuih tlunah ralhrang kut sung ihsin kabai meithal zun hnih, mukathun meithal zun khat, khunratama chauhni cerek 129, kabai cerek 38, mukathun cerek 10, kutden bom pahnih, cerek bom pathum le phone pakhat an long ngah ih an kim zaten an urkang thluh thei. Doawknak suah lai ah Mei khua phungki tlawng ih umhmun khua ralhrang le Pyusawhti pawl in ralthuampi pawl thawn an rak kah bom ruangah raldo ra bawmtu pawl rak khamtu mipi ralkap pawl in 60 mm ralthuampi in an rak kap ih mipi ralkap pawl dung an sip thluh. Hi raldonak cu Suibu peng Pakapha in an kaihruai ih Ṭaine ṭit, hnit, tung nga Pakapha pawl in ṭangrual in an va do khawmmi a si ih paralṭha pakhat in ram le miphun hrang a nun a hlan, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Ṭawngta peng ah ralhrang 15 an thi. Manli ramṭhen Ṭawngta peng sungah hmunram na rilut ralhrang pawl cu lamzin ah an rak kap ih ralhrang lam ihsin ralbawi pakhat telin minung 15 an thi, tiah Ṭawngta PDF in mipi an theihter. Kan dung September ni 9 zanlam nazi 5 luan hrawngah Mahlai peng Panai khua ihsin Ṭawngta peng Zungsici khua lamah hmunram na rilut ralhrang palik le Pyusawhti cawrawi minung 300 lenglo pawl cu mipi ralkap pawl in Zungsici khua le Panai khua karlak ih Sinchi Yaphia kiangah an rak kap. Hi doawknak ah ralhrang lam ihsin ralbawi pakhat telin minung 15 rori an thi ih hliamtuar khal an tam tuk ruangah Mahlai lamah dung an sip thluh. Cule September ni 10 zingah ralhrang pawl in hmunram an rak nor sal ih nasa tein an kap aw sal. Hi ṭum ah mipi ralkap lam ihsin paralṭha pahnih in ram le miphun hrang an nun an hlan ih ralhrang pawl cu Zungsici khua an lut ngah thei. Cutiin mipi neihmi thilri pawl an la ih inn pawl an nawkkang. Tualsungmi pawl an kai ih tuksumza in an that. Nunau pawl khal an kai ih a burpi in an pawngsual, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.